Sellise kogudus, baptisti kogudus, on täisnimi, on siin sellise külas ja sellel aastal me tähistame 79. aastapäeva. Aga kui rääkida ajaloost, siis selline vaimulik liikumine järkamas aegse alguse 30. aastatel möödunud sajandil ja kui Petseris oli Rootsi missioner Aleksander Söderlund tegi kuulutustööd ja siis selle tulemusena ka see usu tuli levis ka siia, sest me teame, esim vabariigi ajal oli kuulus ka Petseri Eesti vabariigi koosseis ja praegu on 2/3 kuulub Venemaa alle, 1/3 on siin Eestimaal. Ja siin oli ka väga tihedad sidemed tolleaegsete inimeste vahel ja see vaimulik liikumine tuli ka siis sellise ümbruskonda. Ja teenistus peeti kodudes ja nii said ka selles ümbruskonnas usklikuks terved perekonnad. Ja seda riti sellise külas. Ja 44. aastal siis on ka koguduse asutamise aasta. No me teame, 45. aastal lõppes sõda, oli nõukogude võim, siis kogudust ei registreeritud. Ja nii oli sunnitud kogudus teenist pidama põranda all, taludes, peredes. Ja muidugi nõukogude võim oli, kes oli selle ära keelanud. Ja sellepärast olid ka sellised ähvardamised ja ähvardate represseerimistega, et kui te teenistuse lõpeta, siis järgnevad ka karistused. Aga kogudus ei ustavaks ja kogudus valis ka pastori. Aleksei Mahla oli 52 aastat oli siin koguduses pastorina. Ja kogudus registreeriti siis 89. aastal ametlikult. Ja selles hoones oleme nüüd aastas 89, kui üks kohalik koguduse liige ka kinkis selle talumaja, selli teiersalu talumaja, see talukompleks, ja kus siis remonditi hoone ära ja hakata siin pidama koosolekuid. Ja see ongi unikaalne kogudus, et oma eksisteerimise aja jooksul on ta oli 45 aastat põrand all tegutses. Aga Nõukogude Liidus oli see tavaline, et registreerimata osakond ja me kuulusime ka juba Nõukogude ajal ka Evangeelium Kristlaste Baptiste Koguduste Liitu ja meid võeti kui registreerimata kogudust. Ja nii see töö algas pihta ja mina isiklikult olen siin tööle alates 26. aastast, nüüd sel aastal sai 17 aastat ja kuna eelmine pastor suri 2003 aasta, siis kogudus palvetas 3 aastat töötegija pärast ja Jumal andis südamesse tulla siia ja tulime abikaasa ja kahe tütrega, me elame seal Rõuges ja oleme nüüd sõitnud seda vahet 17 aastat, edas tagasi on kuskil 100 kilometri, aga tänu Jumalale ka, et Jumal on päästnud, sest tolle ajal, kui ma tulin siia, siis olid see vanem generatsioon, kes ja õdedele hea meel, et nüüd on vend, kes hakkab matma nüüd, kes igaviku lähevad. Aga inimesed päästetud ja praegu, sest eelamas koguduses, kui ma tulin, on nüüd 2 inimest veel elavate kirjas, nad veel koguduse jõu käie, nad on oma haigetena kodus, aga ja hetkel on meil 30 inimest, siin on 3 noort perekonda, kelle on ühte kokku 12 last, nii et nemad juba osa moodustavad pühapäevakoolist, aga pühapäevakooli suurus on meil kuskil 15-20 last, et oleme teinud juba kuskil kuu, jah, üks 15 aastat oleme teinud ja siin on olnud aastat, kus on 40 last olnud ja iga pühapäev on pühapäevakool siin sügisest kuni kevade perioonid suvel ei toimu. Ja kogunem iga pühapäev
inimesega koos kuskil, koos lastega 35, vahepeal 40 inimest. Ja see koda on täis ikka. Ja täname sellest Jumalat. Ja ongi hea meel ka noortööle, kes ka muusika teenivad ja samamoodi ka pühapäevakooli tööd teevad. Ja inimese käib meil koguduses Haanjast, Rõugest ja siin ümbruskonnas, ütleme, oravalt Räpinast, Võõpsust. Nii et see ampluaa on küllalt lai. Ja veel koguduse töösse, mis puutub, on üks töövaldkond, mida oleme ka 13 aastat teinud, on Saatse hooldekodu, nüüd on ta uue nimega Värska südamekodu, kus me käime ka ja seal oleme ka, olen ristinud ka seal 7-8 inimest, kes on tulnud usule ja ka ükskord kuus käime seal koha peal ja samamoodi on seal osab, et küllatki inimrohke seal vahepeal 20 inimest ja kes igatsevad kuulda evangeeliumi, nii et see on üks selline ka nagu hoolekande töö, mida me ka kogudusena jätkuvalt teeme. Et see oleks selline lühiülevaade ka meie koguduse tööst ja usume, et Jumal päästab jätkud rahvast ja selles mõttes on soodsa koha peal, et inimene, kes siit mööda sõidab, näeb, et see on püha koda, et ta saab tulla siis sisse ja külastada ka Jumala teenistus. Igal pühapäeval kell 11 on teenistus. Et tere tulemast kõikidele!